Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Nymrcif aqdui parya tanq dzeur lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu. Cardawq heubymr-aq, Taiq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae de. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. jaceuq ma. Zif-eu lawrgur Baoq huiq-eu Miqyaer nawq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer naef Saqdaq-euq tsawrmyanr garkawv maeqnaeq ma. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Heqbyaer-euq dawq-aq, Aqbaqdoq laer kur-awr, Heqlaqsar dawq-aq, Aqpawrlir-oq laer kur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, lavcawv-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer naef yawsanr pyeufle-eu deuq-euq sanqpaq mae. Kalizaq deuq-anr iqbax taq-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer tersar yawkhav-aer aer gar ngar yagaq-euq ma. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq nymq-mr keuvle taq-euq mae. Miqyaer aqyawf sanqpaq pyeuf-eu garkawv aqyawf-euq baoq nymq-mr bimawr laf-euq mae. Aqyawf-euq Kali khawf uvlanr-eu baoq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nan'ghanr maqaer iqbax taqluf-eu ghaq mq-anr nae bibiq kale-eu mae. Aqyawf-aq, kawfsaef jaq-eu laer jawqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, jan yif-eu lafkhoer yawbeur beur laer jawr-awr, aqyawf-anr lavcoeq-awq. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqkhav deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-eu zaqkhav janrgeuf luf-eu mae. Teugar aqdui yanler khar maqya-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq jeq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr, mq khoertav jawr ngae, Jeqlurbeq aqyawf-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saerdeuq-euq ghanrcae cancan-aer yajawr-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae nan-anr nae iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya ni jawrluf-euq mae. Aerkhawf, yawqhar yawqha huiqmawf manrmawf-eu nuima nuinoeq anrlar-awr, aqyawf-anr bae-euq yawsanr ghaq-anr muir-awr cae ghaq-awr, mqtav mirkhanq-anr aqyawf joe-eu laer laejae-eu mirnae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi taejae ka lef-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 25, yawhuiq 12 yawnyir 25 lafkhoer hawsher, Beqsaqburlar laer aer-eu naef Saqdaq-anr kur-eu mae. Arlawr laer khawf kur-eu mae. Arlawr pyeuf-ir-awr, Erbav-anr jurya le-euq mae. Erbav-anr jurya-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu Kalizaq deuq-anr murya-awr lavcawv lar gar, aqdui yanryanr-aer yawbeur beur laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf maeqluf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-euq nuinoeq nuima-anr jur-awr sheuqbanq-eu ghaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, naef sanqpaq Saqdaq laer myanr-euq byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq khoertav bibaf dzaelef-eu mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf dzaelef-euq mae. Aqyawf-aq, mirtsaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Yorhaq aer-eu, mq khoertav-anr bisiq bimawr-eu jeq ngar heulof-aer yamawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma teumawr dovle-euq gar yamawr-euq ma. Byavyanq yanqma teumawr-aq, uqduq 7 siq tsof-awr, uqcoer 10 coer tsof-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov 7 siq khovluf mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr nyaef-awr, 1000 khof byanni kuircuf lafcuf cuf taq-euq mae. 1000 khof maqbyan lar-euq khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca deuq-anr murjur maqjur yanya ni, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr pyaeq-anr taq-awr, piqtaeq taq-awr, khoer-euq khoertav jmq diqtaq-awr bijav-euq mae. Tiq her khof byanlar nar, tiqkhaeq aqyawf-anr pyaeqdov taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-anr pyeuflar-euq jeq, Yorhaq nae yamawr-euq heudeuq mae. Dzoeqdzaq nuirmanq deuq-anr yamawr-eu mae. Nuirmanq khoerdeuq-anr nuirluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr, yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Yeqsur nae panmaeq-eu yawtsaq yawdawr garkawv hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu baqdanae, aqcawq nae bidiq saef-eu deuq-euq saflar deuq jawrgar khawf mawr-euq ma. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr hawr-eu, khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-a. Aqyawfmaf-euq narkhawr-anr maqaer, aqlaf-anr maqaer, jeqzaq yawhaiq khoermawr-eu jmq maqdiq taq-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer sanqpaq geuf-awr, tiq her khof uvlanr-eu mae. Dzer-eu tsawrhaq deuq-aq, tiq her khof-euq aryamq maqkeuv lar-euq khoer-aq, maqghofdaef lar-a. Heu-aq, shir-euq tsawrhaq deuq ghofdaef baebae lar-eu pov mae. Ghofdaef baebae lar-eu heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-awr, laqkhaq caer duidui-eu mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-euq baoq aqyawfmaf-anr maqpar ghaqler-a. Aqyawfmaf Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer tiq her khof ya uvlanr taef-a. Naef Saqdaq-anr yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr dawvtaq-euq tiq her khof byanlar nar, duqkhanq khoer ngawqpan naeq-awr pyaeqnaeq taef-a. Khoernar, aqyawf luvdov ir-awr, mirma oeqcoer oeqpyawq-anr jawr-eu gawrlav khawr-eu maqgawrlav tsawrjeuq deuq-anr jaqmyawf maershuir shuir taef-a. Naef Saqdaq, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer myaq-eu deuq-anr guirdeuv laer uiqlar taef-a. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq saeqghawv hawr-eu, Miqyaer gaq-euq meuq khoermeuq-anr janlanr jir taq-euq mae. Aerkhawf, mq-anr nae miqdzaq gaka ler-awr, aqyawfmaf-anr lavluq lavser-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr jaqmyawf maershuir shuir-eu naef sanqpaq hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-aer-aer, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr naef Saqdaq hawr-eu, naef Saqdaq-euq zaqkhav kharngeur-eu deuq naeq-aer, miqdzaq dof-eu lanlanma-anr maqanr taef-a. Khoernar, mqmaq maqbyav yazir uqcif nanrghanr maqaer, nuisar maqya nya-aer yashaq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 39, yawhuiq 13 yawnyir 39 lafkhoer-eu, muir-eu ghaq naef Saqdaq mae. Teumirnae, mirtsaqzaq deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, muirmuir-aer lavcawv-awr, Miqyaer-anr maqbi siqnya larni maqaer, jan-eu deuq ghaq baq-ir ni maqaer, janrluf-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq khawf, ghawqmyani khaeqgar khavgar yadaq-eu-aq, naef Saqdaq baqdanae mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 11, yawhuiq 9 yawnyir 11-anr khawrsher lavcawv-eu ghaq mae. Teumirnae, naef sanqpaq lavcawv lar gar ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka yadm mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, mawrnya-eu deuq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Aqdui maqmawr nya-eu uvlanr-eu baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Mirtsaq heu-euq yawsanr-anr uvlanr luf-eu khaq-eu yawsanr deuq-anr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu khaq-eu yawsanr deuq-anr aqdui yadeuv mae. Miqyaer nae biflaf-euq khaq-eu yawsanr deuq-anr deuv-eu keuka heudeuq mae. Heudeuq aqdui yawmuiq-aer nyaeftaeq taq-awq. Tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler dzoerler-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nyaeftaeq taq-awr, yawdaef daef-eu jeq mae. Yawsanr yawhaiq deuq nae naef Saqdaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dofluf-eu kavmyaq-anr aqdui lavmi nyani jan-eu jeq zifdan ni jan taq-awr nyaeftaeq taq-awq. Jan-eu jeq-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr, nawq-euq saflar-anr khanqlanr-eu keuka pyeuf mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv yagaq-eu khawf maqghov shaw nya nar, khaqyo yawsanr lar-awr, aqyawf-euq nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq Miqyaer-euq dawqkawq khoer-anr yurdzae lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu ghaq mae. Teumirnae, aqyawf-euq zaqdeuq-aq, aqyawf lof-aer daefmawf mrmawf-eu nuima anr-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf noeqluf-eu lof-aer myawf-eu mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu aqda mae. Aqyawf mq khoertav jawr ngae, iqbax maqmr ngae, yawmuiq-eu tsawrmyanr piluf mae. Luqsiqpaq aqguir shawqmuir laer kur-eu mae. Aerkhawf, aqyawf mirtsaq khoertav aq jov-aer bi tae ka lef-eu nga. Nar-aq sher, Saqdaq aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr, ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Mqdmr uqdu ngar dav keuvler-awr, huiqdui manr duidui-eu ghaq-anr daefdur ma laer lmq-awr, nuinoeq heujeq anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr cae-eu baqdanae, Miqyaer nae bafjae lef-awr, naef Saqdaq shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr gar anr le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer ngaq-anr mirtsaq khoertav taejae lef-eu mir-a laer siqler ngae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav baetaq-awr bijawr-euq tsawrhaqzaq-anr lavcawv le ma laer noeq-awr, Aqdaq Erbav-anr murjur jur ya-awr, khoertaf nar, iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr khaeqluf khavluf-awr, bishaq biyanq binar bigawr bishir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaqzaq-anr gaq-awr, naef-euq aqlaf lafkhoer nae kakhof dovnaeq-awr, iqbax pyaeqnaeq-awr, nuisar of-eu nuisar ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yazir daef-eu yanya ni kakhof le-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr, uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq uqmov jawrluf-a siq. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, jawrlar ngae yawyanr-euq baoq uqmov jawr-eu khawf, nymq-mr maqpar jawr mae. Yeqsur-anr maqjan lar-euq siq khoer-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr uvlanr luf-eu khaqyo yawsanr deuq-euq maeqnan cantae-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer uvlanr-awr gar mr-eu yawsanr mae. Yawsanr teudeuq-aq, yawyanr-anr uvlanr-eu khaqyo yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 31, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 31 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nymq-mr mirtsaq heu-anr yarkhaq dar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Nymq-mr mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq bi taejae taef-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf yarkhaq dar-eu garkawv janlaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr uvlanr-eu ghaq yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq ghaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr nae yawbeur beur laer jawr-awq. Khaqyuif khaqlaq khaqmr aqdui-anr kawvsaeq ja-eu laer sanrluf-eu lof-aer, naef Saqdaq sanrluf mae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mq khoertav-anr jawr ngae, aqguir shawqmuir pyeuf-awr khanqsaer huiq-eu khawf, Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeuflar-euq baqdanae, mirtsaq khoertav bibaf dzae ka lef-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu khaiq duidui-eu naef yawsanr pyeufle-euq mae. Teumirnae, naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, khaiq duidui-eu Miqyaer-anr muir-eu yawsanr laer aermawf mae. Nar-aq sher, naef-aq, doer-awr dof-awr jawf-awr khaiq-eu yawsanr mae. Yawsanr yawjawf laer khawf kur, naef Saqdaq laer khawf kur, byavyanq yanqma laer khawf kur, arlawr laer khawf kur, Beqsaqburlar puqsav-euq sanqpaq laer khawf kur-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq deuq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nuima lafghof bawdzaeq-eu-aq, arlawr mae. Arlawr nae Erbav-anr jur ya-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer arlawr-anr aernaeq-eu, Nawr teulof-aer mr-euq baqdanae, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Nawr-aq, jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae aqcawq-anr maqdur-aer nuima lafghof bawdzaeq-eu mirnae, nawr taef-aer yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a. Nymq-mr nae nawq-euq uqma mirtsaq-anr ciqdaq-awr joejoe-aer can-awq. Maqshir tiqyir nawr-aq, teulof-aer joejoe-aer can-awr mirtsaq yadzaq taef-a laer, Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu mirnae, arlawr-aq, aqkuir aqlaf maqtsoeq ni uqma nae yacan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Mirtsaq heu khoertav doeni maqaer jircoer ni jeqzaq-euq arjeuq teumyani jawr-eu aqkuir aqlaf maqtsoeq-eu jeqzaq, arlawr tiqjeq jawr-eu taef nga. Naef Saqdaq arlawr pyeuf-awr, Erbav-anr jurya ler-euq baqdanae, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-awr, aqkuir aqlaf maqtsoeq ni bishaq-euq mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae khawf, Yeqsur-anr murjur jur haw-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawf navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu baqdanae, Naef Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-anr tanrjoe joe-awr khoeq-awr lavcawv-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Naef Saqdaq khaiq-eu yawsanr yawdoer yawcawv mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf maqghov shaw nya nar, khaiq-eu Naef Saqdaq tsawrhaq khoerghaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq saeq-anr taq-euq khoer maqbi daeflarni ghovjae jir-eu mae. Teumirnae, Naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Kalizaq deuq-anr joe-awr khoeq-eu mae. Yanr-awr yawbeu beu laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf maeqnaeq laf-euq mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu zifdan ni nuima lafkhoer anr nar, muir-eu deuq-anr ghaqler nya mae. Aqdui-anr maqmawr lar nae maqngeur lawnmr-aq, Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu yawsanr uqcif nanrghanr maqaer, smrkhoeq tanrjoe lof-aer sanrluf mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq daef-eu jeq yanya ni oe-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar saq ya saq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr